Чӑваш Енри коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсем хӗл кунӗсене кӗтсе илме хатӗр-и? Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗн кансӗрлеме пултарать? Ҫак ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене хӗле хатӗрлесе ҫитересси авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 90 процентпа танлашнӑ. 977 котельнӑйран 909-шӗ ҫуртсене ӑшӑтма хатӗр. 4900 нумай хваттерлӗ ҫуртран 1655-шӗ хатӗрленӳ паспорчӗсене туса ҫитернӗ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов каланӑ тӑрӑх, коммуналлӑ хуҫалӑх тата социаллӑ тытӑмри хатӗрленӳ ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Чӑваш Енри ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен ҫутҫанталӑк газӗшӗн тӳлемелли парӑмӗ пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 20% чакнӑ. Хальхи вӑхӑт тӗлне вӑл пӗр миллиард та 138 миллион тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хула тата район администрацийӗн ертӳҫисене кӗркуннехи тата хӗллехи тапхӑра вӑхӑтра хатӗрленсе ҫитмеллине каларӗ. Ҫанталӑк сивӗтсен халӑха вӑхӑтра ӑшӑпа тивӗҫтермелле, чӑрмавсем пулмалла мар, терӗ регион ертӳҫи. Ларура Олег Николаев управляющи компанисен ӗҫ-хӗлне хак паракан ятарлӑ электронлӑ сервис йӗркелеме сӗнчӗ. Ӑна халӑх сасӑлавне шута илсе тӑвӗҫ. Кунтах палӑртнӑ ӗҫсем ҫинчен пӗлтерме, ҫурта тирпейлесе тӑрассипе мӗн туса ирттернине пахалама май пулӗ. Электронлӑ майпа ӗҫлени ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать тата ку е вӑл кӑлтӑксене вӑхӑтра тупма пулӑшать, палӑртрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.